22 a hme 15 in 16. Second Siangpahrang a ngan 22 a hme 15 in 16. Baibal ca kan hmuh dih si ahcun kan zapi in kan von rel hna lai. Cun anih nih, Anih cu Bawipa Israel Pathian nih hi bangin a ti, Ka sin an thlahtu hna hi hi bangin Bawipa nih a ti, Zohhmanh, Judah siangpahrang nih cauk chung bia a relmi vialte kha hi hmun chung le a chung i a ummi cungah ṭhat lonak ka tlunhter lai. Mah, mah, mah te lawng nan vun rel kha cun nan lung a vun piang lai lo. Asinain mah a kong a phak ding ah khan ka vun chimh lai i mah hnu tu ah khan aw zeidah a sullam si timi te kha nan vun i fiang te ko lai timi te kha vun chim ka duh. Nihin ni ah tlangtar ka duhmi cu Hulada Kawl holh in cu ti Hulada i ṭhu chia chiam nya ka ti i Lai holh in cu Hulda i aa thleidannak mi he aa lo lonak kan ti lai cu mu. Mah kha Hulda timi hi ho a si? A hmasa bik ah Hulda timi hi a min tal khi nan thei bal hnga maw? Baibal ca a rel pengmi nih cun nan theih tuk ko lai i a rel theng lomi si lo le khuama caan ahcun mah bantuk tete khi kan vun lonh caan tete hodah si timi kha kan vun theih lonak tete kha tam ngai i mah ruangah nihin ni ah Huldah timi cu hodah si timi kong te kha hmasa bik ah kan vun chimh hna lai i mah tiah mah Huldah hi zeidah mi he aa lo lonak a ṭhu chia chiap pawl kha zeidah si timi te kha kan vun ruat ṭi lai. Israel miphun pawl hi hmasa bik ah Joseph hi a ule nih Egypt ram ah an rak zuar. An rak zuar tikah Egypt ram ah siangpahrang a vun si i Dutiya Bayin khan mu siangpahrang a pahnihnak bak a vun si tikah Mangṭam a tlung i a ule nih rawl an rak cawk i mah ah khan a nu a chungle vialte Israel miphun vialte kha mahka Izipt ram ah khan an rak phan. Mah an rak phak lio ahcun anmah kha Judea bayin khan le a myo an nuai. An ne ah kha ṭha tuk. Mithmai an hngal tuk ka ti ko lai cu mu. Pathian nih thluachuah a pek i mah Izipt ram an vun phak lio khan cun mithmai ṭha le thluachuah Joseph um lio khan cun an mithmai hngal khawh ning. Ah, duty a bayin kha a myo atu Kawlram ah khin a hlan ah duty a tamara atu Laimi pakhat kan vun nei i mah a chungkhat silole a khuami pawl hmanh kha ah an ti an i uar thlang tuk cu mu. Atu Joseph a u le nau a chung vialte nih Bayin khan i chung kan si timi kha cu an i uar tuk ve. Mah ka an rak Egypt ram an rak phak lio khan cun an rak i nuam tuk ko. Asinain Joseph a vun um ti lo tikah Joseph bantukin Pathian a duhmi, Pathian a tlaihchanmi, Pathian duhning a ummi kha an um ti lo. A hnu ahcun Egypt ram ah siangpahrang, Egypt ram siangpahrang kha an i thlen lengmang, an i thlen lengmang tikah Joseph a thei lomi siangpahrang kha rak phan cang. Mah a phak tikah anih nih cun mah hna miphun khi ho ko dah an si, an tam tuk a vun ti i a donghnak ah cun sal ah a chiah hna. Sal ah an vun tang i mahka sal an vun tang hnu in Israel miphun vialte a chuahtu kha Moses a si. Moses a tuanbia kha cu kan theih ko i Moses nih Israel miphun pawl kha Egypt ram in khan a chuah hna. Mah khan sal in an luat i mah ka in khan a vun kal ngai i Moses nih a vun hruai hna Israel miphun pawl kha kum 40 an i vel. An i vel i Kanaan pi an vun luh ah khan Joshua nih khan a hruai hna. Joshua nih a vun hruai dih khan cun Joshua a thih tikah khan Hruaitu an nei ti lo. Hruaitu kha an duh ti lo tikah Pathian nih biaceihtu a pek hna. Biaceihtu pahlei nih an hruai i a hmasa bik biaceihtu kha hodah si ti ahcun a hmasa bik biaceihtu khi Othniel si i Kawl holh in cu Otahila a si. Mah tiin biaceihtu a donghnak bik biaceihtu kha cu Samson, Shanson mu. Mah kha biaceihtu pahlei nih khan an vun Israel miphun pawl kha an vun uk hna. Biaceihtu pawl nih an hruai hna kha a hnuah Israel miphun pawl hi cu Laimi he kan i lo tuk ka tinak cu complain khi mah te hi mah te hi kan ti pengmi khi Israel miphun bak khi kan lo ko. Atu Bible ca kan vun rel ka rel deuh study ka tuah deuh an zai tam deuh ya Laimi pei kan lo tuk hi timi khi ka lung chungah Laimi khi zeitik kan zai lai timi khi kan i kawl pengmi khi kan lo ve. Israel miphun bantuk bak khi kan si ve. Mah tikah biaceihtu he um kan huam lo an ti i Pathian sinah a dang ram bantukin siangpahrang kan herh, siangpahrang kan duh ve an ti i an hal. An hal tikah Pathian nih Israel miphun pawl kha a hmasa bik ah Saul siangpahrang kha a pek hna. Mah tiin kum 40 a uk i mah hnuah David siangpahrang pa nih a kan uk hna. Mah hnuah Solomon nih kum 40, kum 40, kum 40 an uk. Mah hnu tu ah Israel ram kha aa ṭhen. Aa ṭhen tikah Israel aa ṭhen hnu ah khan atu Solomon fapa Jeroboam nih khan atu Ṭaungbai maw Southern Kingdom kha amah nih khan a uk i an khuapi min cu Jerusalem khua a si. Khatalei Northern Kingdom kha cu a uktu kha Jeroboam si i annih an khua Myuraw kha cu Shamari si. Mah khan hika lei Southern Kingdom lei Ṭaungbai siangpahrang ah khan Jeroboam kha Solomon fapa a si ko nain a sual taktak. A sual tuk. Mah hnu in a changtu siangpahrang kha Abijah a si i mah zong cu aa hlei le a sual ṭhiṭhiam. Mah din a pathumnak siangpahrang khi Asa a si. Anih cu a ṭha lawlaw. A ṭha tuk Pathian duhning in khan a um a um i asinain a donghnak lei te ah a vun i patmi te pakhat um cu a ke ah khan china pauh a ke ah hma um i mah kha Pathian sinah kal loin khan sibawi kha aa va bochan sual. Atu vanvan nu cu sibawi aa bochan bak lo, Pathian bak bak aa bochanmi si ve i mah ruangah ka Pathian nih damnak a pek hrimhrim lai. Ya ti cun hika cun aa tah cu aa pialnak te cu chin ah a cang sual i mah a can tikah khan anih kha sibawi kha aa kawl. Pathian sinah aa kal lo tikah Pathian nih khan a thinhung i a thih lai te a donghnak te khan tlawmpal te khi a ṭha dih loin khan a dongh. Mah dih in Baibal caah tehna a cangmi mu Hezekiah minci um ko nain anih cu sibawi sinah kal loin Pathian sinah a vun kal tikah khan a nunnak kha kum 15 bak Pathian nih a chap. Mah tiin a palinak siangpahrang kha Jehoshaphat si i mah zong cu a sual tuk ve. Oh, si lo, sorry ka palh. Jehoshaphat cu a ṭha lawlaw. Anih a ṭhat dan khi cu Pathian nih thluachuah a pek tuk i ral hmanh khi amah nih doh hau lo. Amah a ram kha miphun pathum nih khan ral doh ding ah khan an ra. An rat tikah anih cu Pathian sinah a kal i Pathian sinah khan thla a cam tikah Pathian nih zeidah a tuahter ti ahcun Israel miphun pawl he khan nan kal lai i nan dir lai i hla nan sa lai. Hla an vun sak tikah mah miphun vialte kha zeidah can ti ahcun a rami ral pawl kha anmah le anmah an i panh i an i tuk i ral kha ral le ral kha anmah le anmah kha an i tuk i an thi. An thi tikah ral nih an chiahtakmi thil vialte kha mah Jehoshaphat le Israel miphun pawl nih khan an char. Mah an charmi kha nithum bak an rau. Mah tlukin ral kha amah nih doh hau lo, Pathian nih doh piak. Mah hnuah thilri vialte sui ngun zeizong vialte ral nih an rak putmi vialte kha Mah kha ngah dih. Mah ti siangpahrang kha ka vun lonh ko lai i pakhat hnu pakhat Jehoian an ti an vun ra thluahmah i pahleiruknak pahleiruknak siangpahrang atu hi ka lei mu Judah Israel Israel atu Jew miphun lei i siangpahrang kha pakul an um i siangpahrang nu kha pakhat siangpahrang kha pahleikua an si an zapi ah khan pakul an si. Atu nihin ni ka chim dingmi atu Hudah kong khi ka phan deuh rih lo i mahka ka phak lai ah khan atu ka phaknak ding ah a siangpahrang kha pahleiruknak siangpahrang Yoshi timi kha si. Mah siangpahrang pa cu kum riat in siangpahrang a ṭuanmi si. Yoshi cu zei paoh a tuah tikah pakhatkhat a tuah tikah atu nai ka vun chimmi Huldah timi cu hodah si ti ahcun profet nu a si. Zei thil a tuah lai paoh ah khan mah profet nu kha a hal. A hal i nikhat ahcun zei na si ti ahcun an biakinn ah atu Sayin Siaphan timi le Prophet Hilakhih timi kha an pahnih nih mah Baibal ca tunai Baibal ca ka vun relmi te a zawn te kha mah Baibal ca kha an hmuh. An hmuh tikah siangpahrang sinah khan an kalpi. An kalpi i siangpahrang nih zeitindah ti si ti ahcun, ah mah hi cu va kalpi u law mah a ca kha va kalpi u law profet nu Huldah sinah khan va kalpi u. Pathian nih mahka Baibal ca i a ummi kha a chimh cia cang ko lai a ti. Mah tikah atu Yiprohe Hilakhi le Siaphan mu Sayilo Siaphan kha an pahnih kha mahka Profet nu umnak Huldah sinah khan an kal. An va phak tikah atu nai Baibal ca ka relmi kha Huldah nih khan a vun chimhmi bia kha si. Atu ka sinah an thlahtu hna a timi cu siangpahrang pa Yoshi kha timi kha si. Yoshi nih amah a sual ruangah si loin a pupa hna an rak sual tuk ruangah mah an sualnak ruangah khan Israel ram ah khan zeidah a tlunter lai ti ahcun lohnak kha a tlunter ding kha si. Ṭhatlonak kha mah ka Israel khua ah khan a phakter dingmi kong kha a vun chimh. Mah dih in zeidah a chim rih ti ahcun kul me 20 le hniang nge 19. Anih cu Baibal ca khan a chim ningin khan 22 a me 19 cun zeitin na si ti ahcun hi hmun hi le hika i a ummi hna cu an toi lai i chiatsernak an in lai tiin ka chim bia kha nan theih tikah nan lung cu a ngaih aa ngaichih i Bawipa hmaiah toidornak in nan um ca le nan hnipuan nan thleh hna i ka hmai i nan ṭah caah kei zong nih nan bia cu kaan theihpiak ve, tiah Bawipa nih a ti, ti. Mah kha Baibal ca zeitindah a chim rih ti ahcun atu atu nai 15 le 16 karlak i a chimmi kha cu nan pupa hna ruangah nan khua ah chiatserhnak kha a tlung lai. Asinain mah bia nan theih ruangah khan nan lung a kuai lai i mah nan kuai nan ngaichih lai i Bawipa hmaiah khan thla nan cam si ahcun Bawipa nih khan kaan ngaihthiam hna lai i mah chiatserhnak kha nan khua ka tlunter lai lo timi kha atu Profet nu mah Huldah hi cu a ralṭha tuk. Mi mithmai zong a zoh bak lo. Mah ka i Pathian bia kha Pathian bia a ning bakin khan siangpahrang nih a halmi kha theih ko, asinain a ṭih lo i mah bantuk mah bantuk nan tong lai timi kha ralṭha tein a chimh. A pahnihnak ahcun mah Baibal ca i a um ning tein khan mah bantuk nan khua kha chiat a serh lai, a rawk lai timi kha a chimh. A pathumnak ahcun zei dah si ti ahcun 22 a me 20 ahcun. Cucaah zohhmanh, nang cu na pu, nan pu, na pupa hna sinah kaan pumh lai i dai tein thlankhor na phan lai. Cu hi hmun cung i ṭhatlonak ka tlunter laimi hi na mit nih a hmu lai lo, a ti, tiah ka chimh hna kha a ti. Yet cu mah chiatserhnak kha mah Yoshi siangpahrang nih a hmu lai lo. Mah chiatserhnak kha thla a cam i Pathian sinah a nawl caah khan amah chan ah khan a si loin amah hnulei siangpahrang chan tu ah khan a va cang te lai. Asinain mah Yoshi cu Pathian a theih caah mah profet nu Huldah kha a hal i Huldah nih ralṭha tein a chimh, Pathian bia ningin a chimh i anih nih aa ngaichih i Pathian sinah thla a cam tikah Pathian nih mah chiatserhnak vialte kha an khua cungah tlunter loin khan mah ka Yoshi hmanh kha a thih tikah khan dai tein na thi lai i mah chiatserhnak mu a rawhmi vialte kha nangmah nih na hmu lai lo timi kha Pathian nih khan a hnu bik ah cun zei na si ti ahcun Pathian nih khan thluachuah a pek ṭhan hna. Mah ruangah kanmah cio zong pakhatkhat kan ton si ahcun Pathian sinah khan Pathian kha i bochan ko u sih. Pathian sinah khan kaa hlan ko u sih. Pathian kan tonmi hi mah bantuk a si. Kannih nih kan tuah khawhmi u lo, Bawipa rak kan umpi ko law ti Pathian sinah khan thla kan cam si ahcun Pathian nih mah vialte kan cung i a tlun dingmi kha a hrial lai i Pathian nih kan cungah thluachuah a kan pek te lai timi te kong kha si. Mah ruangah atu hi profet nu Huldah bantukin Pathian bia hi ralṭha tein a chim. Pathian bia ningin a tuah i a hnu bik ah cun mah Yoshi nih a ngaih ruangah khan thluachuah an hmuh bantukin kanmah cio zong Pathian bia hi Baibal ca um ko. Mah Baibal khi rel u sih. Mah Baibal kan rel si ahcun Pathian nih a kan chimh dingmi bia hi mah Baibal in a ra. Mah kan rel si ahcun Pathian nih kan harmi, kan tonmi vialte kha Pathian nih thluachuah ah a harnak dingin harnak in khan Pathian nih thluachuah lei ah khan a kan ṭhialpiak te lai timi kong tein chim forhfial kan duhmi hna si i Pathian nih kan zapi cungah thluachuah kan pekpiak ko seh.